Tu t'es encore excusé. Ce n'est pas anodin. Chaque mot que tu avales pour ne pas déranger, chaque sourire que tu forces, même quand tu crèves à l'intérieur, chaque fois que tu te fais tout petit, presque invisible, c'est une offrande silencieuse sur l'autel des autres. Tu ne t'en rends pas compte, n'est-ce pas? Ou peut-être que si. Peut-être que tu le sais au fond. Peut-être qu'il y a, quelque part en toi, cette voix minuscule qui hurle, mais tu l'écrases, tu la bâillonnes, parce que tu crois que ta valeur est mesurée par ce que tu donnes, pas ce que tu es, pas ce que tu ressens, seulement ce que tu offres, même si ça te coûte tout. Ce besoin de plaire, ce n'est pas une vertu, c'est une camisole. Tu te dis que tu veux aider, que tu veux être bon, que tu veux être aimé, mais soyons honnêtes, ce n'est pas la bonté qui te guide, c'est la peur d'être abandonné, rejeté, remplacé. Alors, tu t'effaces, tu acceptes, tu pardonnes encore et encore, même quand ça te ronge. Et à force, tu ne sais même plus ce que tu voulais au départ. Tu existes dans le regard des autres, et quand ils ne te regardent plus, tu te demandes si tu existes vraiment. T'es-tu demandé pourquoi tu tombes toujours sur les mêmes personnes? Celles qui prennent sans rendre, celles qui t'utilisent comme un meuble confortable. Tu les vois, tu les sens, tu sais ce qu'elles sont, mais tu restes, tu donnes quand même. Tu t'attaches à leur silence, à leur absence, à leur mépris déguisé en indifférence. Tu te raccroches à un sourire éphémère comme à une corde de sauvetage. Pourquoi? Est-ce que c'est l'amour? Non, c'est l'habitude de souffrir. Tu as appris très tôt à lire les humeurs des autres comme une question de survie, à deviner ce que l'on attendait de toi pour éviter les conflits, pour mériter un peu de chaleur. C'est devenu un réflexe. Tu n'écoutes plus ton propre corps, ton propre cœur. Tu scrutes les visages, tu tends l'oreille, tu cherches l'approbation comme un chien cherche les miettes sous la table. Et tu ne t'es jamais demandé à quel moment tu avais cessé de te chercher. Tu crois que c'est noble de te sacrifier, que c'est normal d'encaisser. Tu appelles ça de la patience, de la loyauté, de la compréhension. Mais ce n'est qu'un autre mensonge, une façade polie derrière laquelle tu t'étires comme une ombre. Et plus tu donnes, plus tu t'effaces, jusqu'à ce qu'il ne reste plus que le fantôme de toi-même, enchaîné à des relations qui ne valent rien. Mais tu restes, parce que tu as peur que sans eux, tu ne sois rien. Il y a cette scène qui revient souvent dans ta tête. Tu parles, et la personne en face ne t'écoute pas. Elle hoche la tête, elle regarde son téléphone, elle attend que tu finisses. Et toi, tu continues quand même. Tu souris, tu termines ta phrase, même si ton cœur se fissure. Tu fais comme si tu n'avais rien vu. Tu n'exiges rien, tu ne réclames jamais. Parce que tu as appris que réclamer, c'est perdre. Tu préfères souffrir en silence plutôt que de déranger. Tu portes un masque si lourd que tu ne sais même plus à quoi ressemble ton vrai visage. Ce masque souriant, aimable, serviable, il colle à ta peau, il t'étouffe. Mais tu ne peux pas le retirer, parce que tu as peur que sans lui, personne ne veuille de toi. Tu as peur que ton vrai visage ne mérite pas l'amour, que ta colère, ta tristesse, ta fatigue fassent fuir ceux que tu supplies de rester. Alors, tu les caches, tu les enfermes dans une cage en toi et tu jettes la clé. Tu as cette façon particulière de minimiser ta douleur, de dire « ce n'est pas si grave », même quand tu es à deux doigts de t'effondrer. Tu relativises, tu excuses les autres. Tu te dis que tu es trop sensible, trop exigeant. Mais tu ne te demandes jamais « et moi, qui m'excuse? Qui prend soin de moi ?» Tu n'as pas de réponse, parce que tu ne t'es jamais posé cette question sérieusement. Parce que tu ne crois pas que tu en vales la peine. Il y a quelque chose de profondément malsain dans cette façon que tu as de rester auprès de ceux qui te détruisent. C'est comme une addiction.
Tu sais que ça fait mal, mais tu reviens quand même, parce qu'il y a ce moment rare où l'autre te regarde, te sourit, te donne un peu d'attention. Et là, ton monde s'éclaire. Tu oublies les jours de silence, les regards froids, les paroles blessantes. Pour cette étincelle éphémère, tu en fais un feu de joie et tu brûles avec. Tu te mens à toi-même en prétendant que tu choisis cette souffrance, que c'est toi qui décides. Mais tu ne choisis rien. Tu obéis à des schémas anciens, ancrés profondément. Tu es le produit de blessures non guéries. Tu n'as pas appris à t'aimer, tu as appris à survivre. Et survivre, pour toi, ça veut dire plaire, être utile, être nécessaire. Même si ça signifie te nier. Même si ça signifie t'éteindre. Tu ressens cette fatigue, pas seulement dans ton corps, mais dans ton âme. Une lassitude sourde, comme si chaque jour était une répétition absurde. Tu fais les mêmes gestes, tu dis les mêmes phrases, tu t'excuses pour les mêmes fautes que tu n'as pas commises. Et chaque soir, tu t'endors avec ce goût amer dans la bouche, ce vide dans la poitrine. Tu te demandes si un jour, quelqu'un verra à travers toi. Mais comment pourrait-il voir ce que toi-même tu refuses de regarder? Tu n'as jamais appris à dire non. Chaque fois que tu t'apprêtes à poser une limite, ta gorge se serre, ton cœur bat plus fort. Tu entends déjà les reproches, tu imagines la déception, le rejet. Alors, tu recules, tu cèdes, encore. Tu laisses les autres piétiner ton espace. Tu dis que ce n'est pas grave, mais c'est grave. C'est ta dignité que tu abandonnes à chaque fois. Et plus tu abandonnes, plus tu oublies que tu en avais une. Tu n'aimes pas les conflits, c'est ce que tu dis, mais ce n'est pas la vérité. Ce que tu crains, c'est de déplaire. Ce que tu fuis, c'est cette sensation insupportable d'être de trop, d'être mal aimé. Alors, tu acceptes l'inacceptable, tu pardonnes l'impardonnable, tu te transformes en ce que l'on attend de toi, tu deviens un miroir pour les autres. Mais toi, tu n'as plus de reflet. Il y a ce gouffre en toi que tu essayes de combler avec l'amour des autres. Mais l'amour qu'on t'offre est toujours conditionnel, toujours incomplet. Et toi, tu t'y accroches comme à une bouée. Tu crois que si tu donnes encore un peu plus, si tu fais un effort de plus, ils finiront par t'aimer comme tu le mérites. Mais ce n'est pas de l'amour qu'ils cherchent, c'est une présence docile. Et toi, tu obéis, en espérant qu'un jour cela suffira. Mais cela ne suffit jamais. Alors tu continues, tu avances, épuisé, écorché, toujours prêt à tendre la main, même à ceux qui te mordent. Tu dis que tu ne veux pas être seul, mais au fond, tu l'es déjà. Entouré, mais vide, aimé, mais pas vu, serviable, mais jamais sauvé. Et dans le silence, cette voix que tu étouffais recommence à parler. Elle est faible, mais elle est là, et elle te demande « Jusqu'à quand ?» Tu sais, ce qui est le plus étrange, c'est que tu cherches de l'amour, mais tu ne saurais même pas quoi en faire si on t'en donnait vraiment. Parce qu'au fond, tu ne crois pas le mériter. Tu l'as tellement peu connu sous sa forme pure que tu l'associes à la douleur, à l'effort, au sacrifice. Si quelqu'un t'aimait sans condition, tu te méfierais, tu chercherais la faille, parce que ce n'est pas ce que tu connais, ce n'est pas ce que tu crois mériter. Et ça, c'est tragique. Il y a des jours où tu regardes les autres vivre, libres, sûrs d'eux, exigeants même. Et tu te demandes comment ils font pour ne pas douter, pour dire non sans trembler, pour choisir leur bien-être sans se sentir coupable. Tu les admires et tu les détestes un peu, parce qu'ils osent être ce que tu t'interdis d'être, parce qu'ils n'ont pas cette voix en eux qui chuchote. Tu dois être gentil, tu dois être aimable, tu dois être utile, sinon tu n'as pas de valeur. Tu t'es construit comme un meuble, tu sais, solide, silencieux, présent. Les gens s'assoient sur toi, s'appuient sur toi, déposent leur fardeau sur toi.
mais personne ne te demande comment tu vas. Tu es un pilier pour tous, sauf pour toi-même. Et quand tu craques, quand tu t'effondres, ils s'éloignent, gênés, parce qu'ils ne te reconnaissent plus, parce que leur confort dépendait de ton silence, de ta stabilité feinte, pas de ta vérité. Tu veux plaire à tout le monde, mais ce tout le monde, il t'oublie, il ne te choisit pas, il t'utilise, puis te laisse en suspens, dans l'attente. Tu es toujours disponible, toujours là, mais l'évidence, c'est que personne n'a peur de te perdre. Et si personne n'a peur de te perdre, demande-toi pourquoi. Peut-être parce que tu ne poses pas les conditions, parce que tu n'exiges jamais le respect, parce que tu t'aimes si peu que tu acceptes des miettes en pensant que c'est un festin. Tu ne t'es jamais regardé en face très longtemps. Tu évites le miroir, tu évites les silences, parce que dans ces moments-là, ta conscience te rattrape. Elle te montre ce que tu ne veux pas voir, que tu n'existes pas vraiment. Pas en tant qu'être autonome. Tu existes pour les autres, à travers les autres, dans leurs besoins, leurs attentes, leur absence. Mais toi, tu n'as jamais appris à exister pour toi. Tu t'imagines pouvoir partir, tout quitter, disparaître, pas mourir, pas tout à fait, mais t'effacer du monde comme on efface une tache gênante. Tu rêves d'un endroit où tu n'aurais plus besoin de jouer un rôle, plus besoin de sourire quand tu veux hurler. Mais tu sais que ce lieu n'existe pas, parce que la cage, elle n'est pas autour de toi, elle est en toi. Elle est dans la façon dont tu penses, dont tu ressens, dont tu espères. Et tu la nourris tous les jours, sans même t'en rendre compte. Tu justifies les autres, toujours. Tu dis qu'ils sont fatigués, qu'ils ne savent pas mieux faire, qu'ils ont souffert eux aussi. Mais toi, qui te justifie? Qui prend ta défense? Tu pardonnes trop vite, trop souvent. Tu parles d'empathie, mais ce n'est qu'un camouflage pour ton besoin maladif d'être accepté. Tu ne veux pas les comprendre, tu veux qu'ils t'aiment. Et tu te mens en prétendant que tu es au-dessus de ça. Mais en réalité, tu ne l'es pas. Il y a quelque chose de répugnant dans ta manière de quémander de l'attention sans en avoir l'air. Tu proposes ton aide, tu donnes, tu tends la main, mais au fond, tu attends un retour, tu veux qu'on te voie, qu'on te remarque, et quand ça n'arrive pas, tu t'éteins en silence, tu ne réclames pas, tu ne cries pas, tu laisses juste la douleur t'envahir, parce que tu as appris à souffrir en silence. Tu t'es convaincu que c'est plus digne, mais ce n'est que de la résignation. Tu répètes les mêmes erreurs, encore et encore. Tu vas vers ceux qui ne t'aiment pas, tu restes là où l'on ne te voit pas. Tu t'accroches à des relations mortes depuis longtemps, parce qu'au fond, tu cherches à confirmer ce que tu crois de toi-même, que tu ne vaux pas grand-chose, que si tu étais important, on te traiterait mieux. Alors, tu cherches la justice pour pouvoir dire « Tu vois, je le savais ». Tu as peur du vide, pas le vide physique, le vide affectif. Ce silence glacial quand il n'y a personne à aimer, personne à servir, personne à surveiller. Tu remplis ce vide avec les autres, même quand ils te dévorent, parce que le néant, pour toi, c'est pire que la souffrance. Le néant, c'est la confirmation que tu es seul, inutile, sans valeur. Alors, tu préfères souffrir dans la présence toxique de quelqu'un que d'exister seul avec toi-même. Tu n'oses pas poser de limites parce que tu crains qu'on t'abandonne. Mais laisse-moi te poser une question simple. Qu'est-ce qui est pire? Être seul ou être entouré de gens qui ne t'aiment que quand tu es faible, serviable et silencieux? Regarde bien autour de toi. Combien de ces présences sont là pour qui tu es vraiment, et non pour ce que tu leur apportes? La réponse te glace, n'est-ce pas? Et pourtant, tu continues à jouer à ce jeu cruel. Tu ne veux pas guérir, pas vraiment, parce que guérir, ça serait affronter la vérité,
ce serait regarder ton passé, tes blessures, ton vide, et te dire « j'ai été brisé ». Et tu préfères 1000 fois vivre dans l'illusion que tout va bien. Tu mets un pansement sur une plaie infectée, tu souris à travers les larmes, tu plaisantes en te vidant de l'intérieur. Parce que l'alternative, ressentir pleinement ce que tu as enfoui, te terrifie. Tu veux qu'on te sauve, tu rêves qu'un jour, quelqu'un te tende la main, te voit vraiment, t'aime malgré tout. Tu veux être choisi, mais laisse-moi te dire la chose la plus douloureuse. Personne ne viendra, personne ne peut te sauver de toi-même. Tu attends un miracle, alors que la seule personne qui puisse te relever, c'est toi. Et tant que tu n'auras pas le courage de te choisir, toi, chaque jour, tu continueras à t'effondrer en silence. Tu refuses de voir ta propre colère. Elle est là pourtant, elle gronde sous la surface. Tu n'es pas seulement triste, tu es furieux contre les autres, contre toi, contre le monde. Mais tu as appris à refouler cette colère, à la transformer en culpabilité, parce que la colère, ça fait peur, ça met en danger. Mais si tu continues à la nier, elle te dévorera de l'intérieur, elle te rongera lentement, jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien de vivant en toi. Alors te voilà, assis dans ce néant que tu as construit brique par brique, un monde où tu es présent partout, sauf dans ta propre vie. Tu observes, tu aides, tu supportes, mais tu ne vis pas. Tu n'es pas heureux, tu n'es même pas libre. Tu es un esclave volontaire, une silhouette floue dans un théâtre de faux semblants. Et la question revient, inévitable. Jusqu'à quand vas-tu continuer à mourir un peu plus chaque jour, pour des personnes qui ne t'ont jamais demandé de le faire? Tu ne peux plus dire que tu ne savais pas. Maintenant, tu le sais, tu vois. Tu comprends, et pourtant, regarde-toi, toujours figé, toujours là, les bras ballants, comme si cette vérité te brûlait, mais que tu préférais encore la douleur au vide, parce que tu ne sais pas comment on vit autrement. Tu ne sais pas ce que ça fait d'exister pour soi, d'aimer sans se renier, de dire non sans trembler. Ce n'est pas que tu ne peux pas, c'est que tu n'as jamais essayé autrement. Chaque jour est un test, chaque interaction une épreuve. Tu dis que tu veux changer, mais le moindre froncement de sourcils, la moindre déception dans le regard des autres, et tu replonges, tu t'excuses, tu corriges, tu offres davantage, comme un animal qui tend la gorge à chaque bruit trop fort. Tu confonds respect et soumission, et tu continues à t'écorcher, croyant que c'est ça, être une bonne personne. Mais une bonne personne pour qui? Certainement pas pour toi. Tu as tellement investi dans ce masque que tu as peur de ce qu'il cache. Tu t'imagines que sans lui, tu n'es qu'un chaos, trop intense, trop émotif, trop instable. Alors, tu le portes, même quand il t'étouffe. Et le plus cruel dans tout ça, c'est que les autres ne voient même pas l'effort. Ils prennent, ils sourient et ils passent à autre chose. Et toi, tu restes là, le cœur en ruine, en te demandant si tu comptes pour quelqu'un. Tu comptes, mais pas pour eux. Et surtout, pas encore pour toi. Tu as attendu longtemps que les autres te voient. Mais maintenant, je te le dis franchement, ils ne te verront jamais. Tant que tu continues à leur présenter une version trafiquée de toi. Tu crois les séduire en étant parfait, discret, toujours disponible. Mais l'amour, le vrai, ne vient pas de la perfection. Il vient de l'authenticité, de la vérité nue, brutale, imparfaite. Et toi, tu ne montres rien de vrai. Tu montres ce qu'ils veulent voir. Tu es ton propre mensonge. Tu dis que tu es fatigué, et je te crois. Tu dis que tu n'en peux plus, et je sais que c'est vrai. Mais tu n'as pas encore touché le fond. Pas vraiment. Parce qu'au fond, tu continues à espérer que ça changera sans que tu aies à tout casser. Tu veux une issue propre, sans douleur, sans confrontation. Mais il n'y en a pas pour toi. Pas après tant d'années à construire ta prison. Tu devras saigner, tu devras perdre. Et oui, tu devras faire du mal à ceux qui te tiennent par la corde. Ou continuer à te faire mal.
Voilà le vrai choix. Tu ne veux pas décevoir. C'est l'un des moteurs les plus profonds de ton comportement. Tu veux que l'on dise de toi, il est formidable, il est toujours là, il ne dit jamais non. Mais as-tu pensé à ce que toi tu dis de toi-même? Quelle image gardes-tu de ce reflet dans le miroir? Est-ce que tu t'admires? Est-ce que tu te respectes? La vérité, c'est que tu te méprises. Et tant que tu continues à vivre pour plaire aux autres, tu continueras à te mépriser. Il y a une violence dans ton silence, une violence sourde, passive, mais réelle. À force de ne jamais dire ce que tu ressens, tu deviens complice de ta propre disparition. Tu crois être inoffensif, mais tu te détruis lentement. Tu crois être pacifique, mais tu pactises avec l'oubli. Et cette haine que tu n'exprimes pas, elle s'infiltre partout. Elle se transforme en dégoût, en fatigue, en lassitude chronique. Tu ne cries pas, mais tu saignes. Tu pourrais fuir, tu pourrais tout arrêter, couper les ponts, changer de nom, disparaître. Mais ce que tu traînes, ce n'est pas un entourage toxique, c'est une identité toxique. Même seul, tu continuerais à agir de la même manière. Tu chercherais d'autres gens à sauver, d'autres personnes à convaincre. Parce que ce besoin ne vient pas de l'extérieur, il vient de toi. Il vient de cette croyance primaire que tu ne vaux rien si tu ne fais pas tout pour les autres. Mais regarde bien, tu es vivant, tu es là, tu entends ces mots. Et rien que ça, c'est une fissure dans le mur. Tu n'es pas foutu, tu n'es pas condamné. Tu as juste appris les mauvaises choses. Tu as survécu en t'effaçant, en obéissant, en te taisant. Mais maintenant, tu n'as plus besoin de survivre. Tu peux commencer à vivre. Et pour vivre, il va falloir désapprendre, détruire, reconstruire. Ce sera douloureux, oui, mais ce sera enfin réel. Tu crois que te choisir toi-même, c'est être égoïste. Mais l'égoïsme, ce n'est pas de te mettre en priorité. L'égoïsme, c'est d'exiger des autres qu'ils remplissent ton vide à ta place. Et c'est exactement ce que tu fais. Tu donnes pour recevoir, tu t'annihiles pour qu'on te voie. Et quand ça ne vient pas, tu te sens trahi. Mais tu t'es trahi toi-même le premier, en refusant de croire que tu étais déjà suffisant, même sans servir, même sans plaire. Il va falloir que tu apprennes à décevoir. Oui, tu m'as bien entendu. Décevoir. Renvoyer un message non lu. Refuser un service. Dire non. Poser une limite. Et rester droit, même si l'autre te boude, te critique, te quitte. Parce que si ton amour doit dépendre de ton silence ou de ta soumission, alors ce n'est pas de l'amour, c'est du chantage affectif. Et tu ne peux plus continuer à payer ce prix-là. Un jour, il faudra que tu dises à voix haute « Je veux qu'on m'aime, mais pas à n'importe quel prix ». Ce jour-là, tu trembleras. Tu te sentiras nu, fragile. Tu croiras que tu vas perdre tout ce que tu as. Et peut-être que ce sera vrai. Tu perdras des gens, tu perdras des habitudes. Mais ce que tu gagneras en échange, c'est toi, ta voix, ton intégrité, ton espace, ton droit d'exister sans devoir mendier. Ne cherche pas à devenir une autre personne. Tu n'as pas besoin de devenir fort, charismatique, distant ou détaché. Tu as juste besoin de cesser de te trahir. Chaque jour où tu fais un choix pour toi, aussi petit soit-il, tu reprends un morceau de ton identité, tu te réaffirmes. Et petit à petit, tu verras que tu n'es pas de trop. Tu n'es pas faible, tu n'es pas un poids. Tu es un être humain avec des besoins. Et ces besoins sont légitimes. Tu n'es pas ton passé, tu n'es pas tes blessures, tu n'es pas cette voix dans ta tête qui te répète que tu ne mérites pas. Tu es celui qui écoute cette voix et qui peut, enfin, choisir de ne plus lui obéir. Tu es celui qui peut briser le cycle, celui qui peut dire « assez », celui qui peut poser ses mains sur ses propres ruines et décider que ce n'est pas fini, pas encore,
pas tant qu'il reste un souffle en toi. Alors, maintenant, je te repose la question, une dernière fois. Pas pour m'entendre, mais pour que tu t'écoutes, toi. Jusqu'à quand vas-tu continuer à saigner pour être aimé, alors que tu pourrais simplement vivre pour être libre ?